أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yoo, Honorable Suwane, MP for Basse Constituency, forumoo moolu, ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo niŋ be forumoo to jaŋ bii, ŋa i kontoŋ i too la aniŋ i jamoo la. Ŋa alifaalu bee kontoŋ, mennu be bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Ali baadimmaa le mu meŋ keta Hajji Suwane ti. N naata le doroŋ, ŋa nataaloo aniŋ safeeroolu naati jaŋ. N ko n si naa ŋa kacaa nataaloo ɲiŋ na kuwo kaŋ, muŋ ne ye a tinna ŋa a naati jaŋ. Kacaa ɲiŋ duŋ, n lafita ka a ke kaŋ fula le to meŋ keta Mandinka kaŋo aniŋ Sarahulee kaŋo. Bari n be lafi la ali audio ɲiŋ namoyi, niŋ ali ye a moyi ali ye a janjaŋ, puru n bee si a loŋ ko n be banku siifaa le kaŋ bii. Ɲaatonka siifaa le be n bulu la n na bankoo kaŋ. N ko, n na kodoolu mennu ye a loŋ ko la, isansoo meŋ ye a loŋ ko niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, 2021, isansoo manketa jaŋ, waatoo meŋ na kampeeɲoo, presidential kampeeɲoo dasata waatoo meŋ na karu kiliŋ hapoo, isansi mankewo naata. Bari janniŋ wo isansoo faŋo ye manke, kibaaroolu fintita, niŋ ali ɲaa ye nataaloo ŋa meŋ senteŋ, President Barrow faŋo nataaloo le mu, a be mintoo le, a be Gampetro le mu. Gambia la isansoo aniŋ gaasuweeloo, dulaa meŋ ye a loŋ ko a be marariŋ a la, a taata jee le jiibee. A taata jee jiibee waatoo la, waatoo meŋ ye a loŋ ko maakaŋo siyaata, ka a je ko bankoo la naafuloo kasaarata, meŋ taata fo dollar kodoo miliyoŋ 25. A taata ɲiŋ dulaa jiibee wo waatoo le kono. Biriŋ a taata jee jiibee, a jiibeeroo koolaa maakaŋo siyaata kotenke, diyaamoo siyaata kotenke. A la mansakundaa ye a task force loo, maanaa ye a commissionoo loo, kaatu i ye a loŋ ate buka commission loo kay moo, niŋ diyaamoo siyaata kuu kunna a ka commissionoo loo le. Bari silaŋ commissionoo ka loo kuwo meŋ kaŋ, fo a ka wo ke baŋ, aniŋ fo a buka wo ke baŋ, wo to banku doo be fanaŋ bulu la puru wo le ye i faŋ ɲininkaa. Gaasuweeloo aniŋ isansoo la porobuleemoo a naata le bankoo kaŋ jaŋ waatoo baake, baake, baake. Isansi mankewo naata jaŋ, meŋ ye a loŋ ko, biriŋ moolu ye a kisikisi, i ye a tara kodoo meŋ daabulata wo isansoo la mankewo kono la, maanaa suuɲaaroo le meŋ ye a loŋ ko a keta. I ye isansoo ɲiŋ i ye a suuɲaa le, i taata a waafi Mali aniŋ banku koteolu kaŋ. Jumaalu le ye a waafi, jumaalu le ye a suuɲaa, wo le mu President Barrow faŋo, a la dookuu ɲoolu faŋo, mennu ye a loŋ ko i be a siŋo koto, a la business doo ɲoolu, mennu ye a loŋ ko i ka a maakoyi a la politikoo kono la, mennu ye a loŋ ko ate faŋo niŋ wolu buloo be ɲoo buloo kono, tiloo niŋ suutoo, a buloo niŋ wolu buloo be ɲoo kono la. Moo le wolu le too fo jee, i ko wolu le daabulata isansoo ɲiŋ na suuɲaa kono la. Bari ali ye a loŋ muŋ ne keta nuŋ? Meŋ naata ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo le ye a tinna n ko, n na isansoo a lee, aniŋ n na miliyoŋolu meŋ ye a loŋ ko suuɲaata i lee. Meŋ naata ke jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, President Barrow taata moo lelu arrest, moo mennu ye a loŋ ko a la mansakundaa ye a loŋ ko, wolu i te daliila soto noo la, seedee te soto noo la, meŋ si ɲiŋ wo moo fuloo meŋ keta Seeku Gassama aniŋ Sidi Lamin Dramé. Seeku Dramé aniŋ Lamin Gassama ba, m maŋ a loŋ, Mister Gassama. I ye ɲiŋ moo fuloo, i ye wolu le arrest. Polisoo le ye ɲiŋ le arrest, mansakundaa ye ɲiŋ le arrest, i taata i ye i samba kiitoo ɲaatiliŋo la. Biriŋ i ye i samba kiitoo ɲaatiliŋo la, i ye kiitindoo daamuta. Bari ali ye a loŋ muŋ ne keta baŋ? Mennu faŋo daabulata ɲiŋ isansoo la suuɲaa kono la, mennu faŋo ye isansoo ɲiŋ suuɲaa, ka a taa President Barrow faŋo la fo the last person, meŋ ye a loŋ ko daabulata ɲiŋ kuwo kono la, i ye wolu bee tu kooma. I maŋ moo taa ka a arrest, i maŋ moo taa ka a muta. I ye moolu le muta mennu ye a loŋ ko itelu ye a miira komeŋ niŋ i ye wolu muta doroŋ, dewoo be ke la le, anduŋ yes, wo le keta. Biriŋ i ye i muta, dewoo keta le, moolu ye i dee, moolu maŋ tara kuma kaŋ a la kuwo la koteke. Puru ke muŋ ne mu, i ye wolu ke le komeŋ ɲaama sansandiroolu ti, ka moolu ɲaama sansaŋ. Niŋ i ye wolu muta, i si a je moolu si i dee, niŋ moolu ye i dee, i si a je kodoo ɲiŋ i si a pusuru pasara ɲaameŋ ye a loŋ ko a diyaata i ye. Bari mennu faŋo ye kodoo ɲiŋ taa ka a suuɲaa, wolu maŋ muta. I ye wolu tu jee de, mennu ye isansoo ɲiŋ taa ka a suuɲaa ka taa a waafi, i maŋ wolu muta. In fact, i ye wo doolu ke seedoolu le ti ɲiŋ kiitoo kono la, i ye wo doolu ke seedoolu le, suuɲaarilaa ɲinnu, i ye wo doolu ke seedoolu le ti ɲiŋ kiitoo kono la. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, saatewo meŋ ye a loŋ ko a la saatee tiyo, a la alikaaloo, wo le mu suŋolu jaatimaa ti, ate le mu suŋolu la ɲaatonkoo ti. Wo saatewo kono la fili feŋo buka jee noo wo saatewo kono la. Ɲiŋ saatewo la porobuleemoo mu jumaa le ti, ɲiŋ bankoo la porobuleemoo mu jumaa le ti, wo le mu Adama Barrow ti. Adama Barrow le faŋo mu suŋ kaɲaa baa ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Adama Barrow le faŋo mu tappalee baa ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Puru ke Adama, a ye a faŋ sansandi mennu la, a faŋo ye a loŋ ko a ye a faŋ loŋ ɲaameŋ na ka a fo wolu mu nambarantuŋolu le ti, wolu mu tappalee moolu le ti, wolu mu bandiyolu le ti, wolu mu kiriminaloolu le ti. Wo moo kiliŋo le Adama ye a faŋ sansaŋ wolu la. Anduŋ wo moo kiliŋo wolu le be Adama la politikoo taa kaŋ ka a taamandi. Niŋ ali ye hakkiloo, ali ye a si a muta noo de. Ɲiŋ maŋ ke UDP ka kuu niŋ NPP ka kuu ti. Ɲiŋ mu bankoo la kuwo le ti, baadiŋolu. Anduŋ bankoo la kuwo niŋ a naata, tappalewo aniŋ nakkaroo, President Barrow te a ke la noo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kaatu a faŋo le mu suŋolu la ɲaatonkoo ti, a faŋo le mu tappalewolu la ɲaatonkoo ti, a faŋo le mu bandiyolu la seefoo ti. Donc, President Barrow, n kaŋo jiiruŋ faŋo te ɲiŋ fo la. President Barrow, moolu ti meŋ ye a loŋ ko, moo maŋ ɲaŋ na ka NPP-nkayaa jiibee. Moo maŋ ɲaŋ na ka UDP-nkayaa jiibee ɲiŋ kuwo la. Moo maŋ ɲaŋ na ka party ko. Bee le ɲanta ka wuli ŋa. Because essence biriŋ ɲiŋ kuwo keta aniŋ bii teema luŋ wo luŋ, ali miira doo le ka kafu essence soŋo ma. Muŋ na doo ka kafu essence soŋo ma? Pour que mansakundaa ɲanta ka naafuloo meŋ soto wo essence la wo suuɲaa to, a taata moo kunkiŋ kuŋo le la jiifoo kono la. A maŋ taa bankoo la rankeesoo kono la. So therefore, bankoo la rankeesoo foota meŋ na, a ye a tinna le bankoo la rankeesoo koteke, i ka subsidy meŋ taa essence la karoo la pour bankudiŋolu, niŋ a tara essence ka saŋ 50 le la, i si a je 20, dalasi 20 ɲiŋ, mansakundaa si wo dundi essence tiyolu kunto, 13 ɲiŋ bankudiŋolu si wo saŋ i faŋ ye, essence daa si taa 30 bankudiŋolu la karoo la. Bari a si a tara essence daa maŋ taa 30 la de. Essence daa be 50 le la, bari 20 ɲiŋ mansakundaa le ye wo taa bankudiŋolu ye. Bari saayiŋ, niŋ mansakundaa maŋ tara feŋ soto kaŋ wo kuwo kono la, niŋ a tara wo be taa kaŋ moo kunkiŋ kuŋolu la jiifoolu kono la, anduŋ mansakundaa la fankoo fanaŋ ye kodoo le fanaŋ niidi pour ka kuu kotoo fanaŋ ke, muŋ ne be ke noo la? Wo le mu ka wo tax ɲiŋ i ka meŋ duŋ essence kunto, i be a bondi la jee le. Biriŋ niŋ i ye tax bondi jee, muŋ ne be ke la? Essence daa le be naa seeri la. Wo essence daa koleyaa ɲiŋ, wo le laata bankudiŋolu kaŋ bii. Wo le be laariŋ n kaŋ bii. Anduŋ wo le be continue ka laa n kaŋ koteke. Kaatu ɲiŋ ɲoŋ siifaa jamaa jamaa, wo le ye a loŋ, wo le be n na bankoo kaŋ jaŋ. Wo le ye a tinna n ka a loŋ ko, niŋ ite ye, daloo be i bulu la, maanaa, faroo be i bulu la, faroo meŋ ye a loŋ ko, i ka ɲewo le mara wo faroo kono la. Bari wo faroo ɲiŋ, ite la ɲewo ɲinnu, i ɲaa be a la le bamboo le ka i la ɲewo taa ka a kunuŋ. Bari i ye i ɲaa kasi bamboo la, kaatu i maŋ haaɲi bamboo la, i maŋ haaɲi a ɲaa. I ye i ɲaa kasi bamboo la, i ko i ka taa basakandiwolu, basakandiwolu, I don't know, ntelu Jaahankoolu ka a fo basakandiwolu. I ko i ka taa basakandiwolu le faa, basaɲaajawolu, i ka taa wolu le faa. Because wolu le ka ite la ɲewo domo, walla i be wolu le je la i kaŋ pour que i la ɲewo be filoo miŋ ke kaŋ, i la ɲewo be mankeo miŋ ke kaŋ. Basakandiwolu, basaɲaajawolu le daa be wo kono la. You understand? Anduŋ i faŋo ye a je ko bamboo le be i la ɲewo kunuŋ kaŋ. Wo farakinoo kono la, i lafita ka ɲewolu malayandi wo farakinoo kono la, my friend, i be basaɲaajawo meŋ bee be, basakandiwo meŋ bee be wo dulaa to, basaɲaajawo meŋ bee be wo dulaa to jee, i be a bee nafaa la le, bari i la wo faroo ɲiŋ, a nene te ɲewo malayandi noo la. Kaatu ɲewo nene te buyi noo la faroo kono la. Kaatu ɲewo ɲewo ye a kuŋ funtindi jee, bamboo konkotoo a be a kunuŋ na le. So bamba konkotoo le be n bulu la bankoo kaŋ jaŋ, wo le mu Adama Barrow niŋ a la moolu ti. Ɲiŋ mu bamba konkotoo le ti, ali faŋolu ye i miiri ali faŋ ɲeŋ, ali ye a loŋ ko, ɲiŋ bankoo a be taa kaŋ ɲaameŋ na a maŋ kaati. A maŋ nte nafaa, a maŋ ite nafaa, ite meŋ be Adama Barrow, ite meŋ ye a siindi, a maŋ i nafaa. Kaatu bankoo la koleyaa bii, a be nte niŋ ite le kaŋ. A be nte niŋ ite niŋ moo doo fanaŋ le kaŋ. Niŋ a tara ite ye i faŋ noo, moo doo maŋ a faŋ noo. Bari niŋ a tara nte fanaŋ ye n faŋ noo, ite fanaŋ maŋ i faŋ noo. So, muŋ ne be Adama Barrow la siindiroo, muŋ ne be a nafaa la ɲiŋ bankoo kaŋ? Muŋ nafaa le be a la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Nafaa meŋ be a la wo le mu Adama Barrow faŋ kunkiŋ kuŋo, a ye a faŋ soto, a ye a faŋ bannaayandi, a ye a faŋ bondi misikiniyaa kono la, a ye a baadiŋolu bondi misikiniyaa kono la, a ye a barindiŋolu fo bannaayandi, a ye moolu bannaayandi mennu ye a loŋ ko wolu le kodoo, naafuloo be wolu le bulu la, anduŋ i ka a la politikoo fanaŋ dépense. A ka wolu le bannaayandi. Bari ite meŋ ye a loŋ ko karte kesoo dammaa le be i bulu la, anduŋ i ka wureŋ dammaa le koteke, i ka audio dammaa le bondi, i ka feŋ ke noo, naafuloo te i bulu la, i maŋ ke a baadiŋo ti, ite te feŋ soto la Adama Barrow la mansakundaa kono la. A be ite use kaŋ dammaa le, ite meŋ a be i use kaŋ. Ite fanaŋ te hakkiloo soto la baŋ? I ye a loŋ ko bankoo la koleyaa, nte niŋ ite, meŋ ye a loŋ ko ate le ye Adama Barrow taa, ali ye a siindi. Bankoo la koleyaa niŋ a naata, a buka nte niŋ ite kaari. A buka nte niŋ ite lamfee, a ka laa m bee le kaŋ. Bari Adama Barrow niŋ a ye maakoyiroo ke la, a buka nte niŋ ite maakoyi, a ka jumaa le maakoyi? Wo le mu a barindiŋolu, wo le mu a baarimusoolu keemaalu, wo le mu a mamariŋolu, wo le mu naafulutiyolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka a la politikoo dépense, wo le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko Adama Barrow ka i maakoyi, wo le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko Adama Barrow a ɲaa be looriŋ i to. Adama Barrow ɲaa maŋ tara moolu to mennu ye a loŋ ko wolu le be wureŋ na social media, komi atelu siifaalu mennu ye a loŋ ko ali be moolu baanaŋ la, ali be moolu faanaŋ la, ali be moolu bariŋolu laŋ na, ali be moolu ke la ɲaa wo ɲaa, alitelu Adama Barrow ɲaa te atelu to. Adama Barrow ɲaa meŋ to wo le mu mennu si a maakoyi noo tappaleyaa to ɲaameŋ na. Mennu si a maakoyi noo naafuloo to pour a ye a la tappaleyaa taamandi. Mennu si a maakoyi noo naafuloo to pour a ye a la kuriyaa taamandi bankoo kaŋ jaŋ. Adama Barrow la haajoo be wolu le la. A ka wolu le fanaŋ nafaa. Niŋ nafaa naata a ka a dii wolu le la. Adama Barrow la haaju te ite la, sakatuma ko a si feŋ dii i la. Ali ali faŋ ɲininkaa, biriŋ ali ye wureŋo daa muta Adama Barrow ye, ali ye baanandiroo meŋ bee ke Adama Barrow ye, a ye moolu baanandi, a ka funti, a ka moolu attack. A ye muŋ ne ke ali ye? Feŋ a maŋ a ke ali ye. A naata feŋ fanaŋ ke ali la, because a hakkiloo te atelu kaŋ. A ye a loŋ ne ko, meŋ ye a mindi wo le mu tappaleyaa ti. Wo tappaleyaa meŋ ye a sembendi wo le mu naafuloo ti. Wo naafuloo a be mennu bulu la, Adama Barrow la haajoo be wolu la, a la haaju te ite la. Hani i si kumboo jaŋ biriŋ bii fo sooma, a la haaju te ite la. So n si muŋ ne ke noo, ali ŋa ke kiliŋ ti ŋa n na bankoo jiibee. N si n na bankoo jiibee noo ɲaadii, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa n semboo laa ɲoo kaŋ. Ŋa a loŋ ko, Adama maŋ ke ɲiŋ bankoo ɲiŋ kayira ti. Adama be ɲiŋ bankoo na problem. How come eight counts? Tuumiri bundaa seyi, i ye wo laa moo fula kaŋ. Wo tuumiri bundaa seyoo ɲiŋ karu 3 kono la, ite maŋ tuumiri bundaa kiliŋ sabatindi noo wolu kaŋ, ka a je ko ate le ye ɲiŋ kuwo ke. Wo ye a yitandi ko ite faŋo le daa be kuwo kono la. Wo ye a yitandi ko ite faŋo le mu suŋo ɲiŋ ti. Wo ye a yitandi ko ite faŋo le mu sunkaɲoo ɲiŋ ti. Joojoo ye meŋ ke, a ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka ke, janniŋ a ka ɲiŋ moo la time waste, a ɲanta ka muŋ ne ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka i fintindi ite la haajoo la, kaatu mennu faŋo ye kuwo ke, i ye wolu tu jee, mennu maŋ kuwo ke, i ka taa wolu naati kiitoo ɲaatiliŋo la. Anduŋ seedoo meŋ ye a loŋ ko i si a sabati noo wolu kaŋ, a te ke noo la. So wo le ye a tinna n ko, Meŋ jusudiminaa warata wo le mu ɲiŋ ti ko, muŋ ne ye a tinna, kaatu joojoolu meŋ ye a loŋ ko i siita ɲiŋ kuwo kunto, i be joo la le. It's a waste of public resources. Kiiti koteŋo be jee meŋ ye a loŋ ko i si i taamandi noo wo kono le, meŋ ye a loŋ ko kiiti jenewindiŋo mu. Bari muŋ ne ke, i taata state prosecutor joo, because mansakundaa lawyer meŋ taata jee, i be joo la le. So janniŋ i ka bankoo la naafuloo kana kasaara koteŋ kuwolu kaŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko i faŋo ye a loŋ ko i be faniyaa le la, i faŋo ye a loŋ ko tapaleyaa i be wolu la. Muŋ ne ye a tinna i be bankoo la naafuloo kana kasaara la? Wo le ye a tinna n ko, a jusudiminaa warata baake le, niŋ ŋa a je ko bankoo la naafuloo be kasaara la kuwolu to, kuwolu meŋ ye a loŋ ko n faŋolu ye a loŋ ka a fo ko i te sabati noo la. Walla, ɲiŋ kuwo ɲiŋ, anduŋ a maŋ ke m bee surprise ti, a maŋ ke ntelu bee surprise ti ka a fo ko, i ye ɲiŋ meŋ samba kiitoo to, i te kiitoo ɲiŋ sabati noo la, komi i la allegation ye meŋ laa i kaŋ, i te sabati noo la. So, banku diŋolu ɲanta ka ke kiliŋo ti, ŋa a loŋ ko ɲiŋ bankoo a be problemoo kono le. Muŋ ne be a bunna problemoo kono, wo le mu nte niŋ ite ye a ke kiliŋo ti, ŋa ɲoo muta, ŋa baadiyaa bankoo la nafaa kaŋ, ŋa ɲoo muta, ŋa ɲoo faasaa bankoo la nafaa kaŋ, wo le fisiyaata m be moo kuŋ kiliŋ na kuŋo sembentuyaa la, a be a faŋ nafaa la, a be a famboolu la fuwaareyaa kono la, a be a baadiŋolu nafaa la, a be koditiyoolu nafaa la, ntelu fuwaaroolu la fuwaareyaa ye a lafaa, itelu bannaalu, itelu fentiyolu, i la fentiyaa nafaa, ye a lafaa, n na bankoo la sotofeŋo la kuŋo kaŋ. A te n nafaa la feŋ feŋ na, ali abaraka baake, ali baadimmaa Haji Suwane. Assalamu alaikum. Ɲiŋ mu bankoo la kuwo le ti. Anduŋ bankoo la kuwo niŋ a naata, m bee le ɲanta ka m buloo dii ɲoo la ŋa a kele. Niŋ ali ye ali hakkiloo si a muta noo biriŋ wo waato, biriŋ wo esansoo suuɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ aniŋ bii teema. Biriŋ wo luŋ esansoo suuɲaata bankoo ɲiŋ kaŋ aniŋ bii teema, esansoo daa luŋo la kalafaa le. Kaatu miliyoŋ 25, wo maŋ ke kodendiŋo ti. Miliyoŋ 25 dollar kodoo, wo maŋ ke kodendiŋo ti. M maŋ a fo dalasoo de. Dollar kodoo 25 million US dollars. I mean, wo le daabulata ɲiŋ korosonoo kono la. Bari, i ye ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ye i muta, i ye i tuumi niŋ bundaa sayi le la, ɲiŋ moo fuloo, i ye i tuumi, tuumi bundaa sayi le la. Ali si a loŋ daameŋ na ka a fo komeŋ mansakundaa ye ɲiŋ ke ɲaama sansandiroolu ti doroŋ, ka ɲiŋ moo fuloo arrest doroŋ, ka a ke ɲaama sansandiroolu ti doroŋ, ka moolu sansaŋ, ka moolu protect, ka moolu kisi ka i tankandi, mennu ye a loŋ ko wolu le faŋo daa be ɲiŋ esansoo la ɲiŋ suuɲaaroo kono la. I ye banku doo ɲaama sansaŋ ne, ka wolu tankandi ɲiŋ moo fuloo la arrestoo la. Mennu daabulata ɲiŋ kuwo kono la, mennu faŋo mu dookuwo ɲiŋ faŋo kelaa ti, mennu faŋo mu bandiyo ɲiŋ faŋo ti, mennu faŋo mu tappale ɲiŋ faŋo, mennu faŋo mu bandiyaa ɲiŋ faŋo. I ye Sekou Dramé aniŋ Lamin Gassama, i ye ɲiŋ moo fuloo arrest le pour ka banku diŋolu ɲaama sansaŋ, ka ɲiŋ moolu faŋo meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo daabulata jee, meŋ maŋ ke Sekou ti de, meŋ maŋ ke Lamin fanaŋ ti de, ɲiŋ te de. Kaatu how come naata ɲiŋ ne mu, ali miiri ali faŋ ɲeŋ de. Tuumiri sayi. Tuumiri bundaa sayi, eight counts. You understand? I ye wo le laa ɲiŋ kaŋ. Tuumiri bundaa sayi. Wo tuumiri bundaa sayi wo kono la i samba kiitiyo la. Kari 3 kono la hani tuumiri bundaa kiliŋ i maŋ a ɲini, i maŋ a sabatindi noo ɲiŋ kaŋ ka a fo definitely ɲiŋ daabulata ɲiŋ tappaloo na kariyaa kono la. I maŋ a sabatindi noo i kaŋ. Wo ye muŋ ne yitandi i la? Wo ye a yitandi i la ka a fo meŋ faŋo daabulata jee i maŋ wolu muta. Kaatu joojoo, a ɲaamamaa, a hakkiloo be a kuŋo kono la le. Seedoolu biriŋ i ka diyaamu, looyaalu niŋ seedoolu teema, ɲininkaaroo niŋ jaabiroo meŋ dunta looyaalu niŋ seedoolu teema. Wo ka meŋ yitandi i la ko, wo le mu ɲiŋ ti ko, mennu daabulata ɲiŋ tappaleyaa kono la, mennu faŋo suŋolu faŋo ti, i maŋ wolu arrest. Mennu ye a loŋ ko i maŋ kuu loŋ kuwo kono la, mennu ye a loŋ ko i be i la dookuwo ke kaŋ, a ɲanta ka ke ɲaameŋ na, i taata wolu le arrest. Anduŋ, niŋ i ye moo arrest, i ye a tuumi, i la tuumiroo ɲiŋ, fo i si seede jaaroo soto, seedoo meŋ ye a loŋ ko definitely a be tuumiroo ɲiŋ sabatindi la a maario kuŋo kaŋ de. Niŋ wo maŋ soto, looyaa walla joojoo maŋ kaŋ te a bulu la de. Kaŋo meŋ bulu, wo le mu ka wo maario bula, a ye sii a la suwo kono la. Anduŋ wo le keta, i ye i discharge le, and then i ye i acquit fanaŋ, i ye tuumiroo ɲiŋ, i ye julondi kaŋo la le, anduŋ koteke i ye i bula koteke i sayita suwo kono la. Kaatu i ko i ye tuumiroo meŋ laa i kaŋ, seede maŋ soto noo, seedoo meŋ ye a loŋ ko mansakundaa si a sabatindi noo ka a fo ɲiŋ ne le ye ɲiŋ kuwo ke. Wo ye muŋ ne yitandi, kodoo ɲiŋ duŋ manketa le, miliyoŋ 25 ɲiŋ, dollar kodoo ɲiŋ, a maŋ tara jee, esansoo ɲiŋ filita le, a maŋ tara jee. Saayiŋ, jumaa le ye esansoo ɲiŋ suuɲaa, esansoo ɲiŋ le, jumaa le ye miliyoŋo ɲiŋ suuɲaa, a be jumaa le la poketoo kono la? N ko, ali President Barrow ɲininkaa. President Barrow ate hammoo soto la pour ka tappaloo niŋ nakkaroo taa ka a kele ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ.